Er komin í Garðabæn, hlutur rána með það? Já, virkilega ánægður, hérna bara topp klúbur og hérna bara titil bara út af framöndan. Já, hvað var það sem heillaði? Það var bara, hérna átti mjög góð að finna með Rúnari og hann svona lýsti fyrir mér svona hvað þeir ætlaði sér og hvernig hann vill leggja þetta upp og hérna og svona alltaf bara frábæra aðstæða og maður þekki nokkra leikmenn hérna og hérna svona þéttur og góður hópur. Og náttúrulega eru Íslandsmeistari fyrir þannig að það er svona komið smá hefðið hérna núna. Já, já, þeir eru komnir með blóðbragð á tennurnar og hérna ætla ekki að hætta núna, það er bara hérna áframhaldandi velgengni næsta ári. Náttúrulega var svona gæla við atvinnumennskuna, bara komin hingað til að bæta þú og taka það skrif setna þá? Já, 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 ég meina það er ekkit, hérna, þá erum við bara að halda áfram að bæta sig og hérna, ég held að það sé vel hægt hérna í Garðabænum. Já, ekki svona að taka næsta skrif upp á því svona og halda áfram meiri samkeppni og annað? Jú, jú, meiri samkeppni og hérna svona eru eins og staðan í dag eru hérna svona kannski aðeins fyrir ofan eiga mig núna en hérna þannig að það er bara vonandi að maður geti sett mark sitt á liði. Hvernig myndir lýsa tímanum í eigum? Góðu tími? Já, algjörlega frábær. Hérna átti virkilega góð 4 ár í eigum og hérna sé klálega ekki til þeim og mæli bara með því fyrir alla ef þeir hafa tækifæri til að fara til eiga að það koma bara allir betur út úr því. Já, og þú ert komin hingað til að berjast alla titla á næsta ári? Já, sjálfsögðu, ég er hérna og það er markmið liðsins og ég ætla ekki að vera minni maður það er bara hérna titilbarátta á öllum vígstöðum, þetta sem var.